Écoutez. Écoutez ce silence-là, entre les gouttes de pluie. C'est le son du plus grand palais des 9 mondes, Folkvangr, vide. Vide de la seule chose qui comptait pour sa souveraine. De Freya, la déesse de l'amour. De sa beauté légendaire, oui, mais surtout de son chagrin insondable. De ses jours et de ses nuits où elle erra, vêtue de soie, dans des couloirs immenses, pleurant la disparition de son bien-aimé. Et comment ces larmes devinrent la plus précieuse des légendes. Chapitre 1. La salle du trône vide. Le palais de Folkvangr était un rêve figé dans l'ambre et le marbre. Un lieu si vaste que les échos s'y perdaient, mourant de solitude avant de jamais atteindre les murs de nacre et de bois précieux. La lumière, pâle et dorée, filtrait des hautes fenêtres serties de cristaux, dessinant des motifs mouvants sur les sols immaculés. Mais c'était une lumière triste, une lumière qui n'éclairait que le vide. Freya errait. C'était devenu sa seule occupation, son unique raison d'être depuis qu'Odur avait disparu. Ses pas étaient si légers qu'ils ne faisaient pas plus de bruit que le froissement de sa robe de soie vert d'eau, un bruissement qui semblait amplifier le silence écrasant du palais. Elle glissait entre les colonnes sculptées, passait une main distraite sur le dos lisse des trônes jumeaux qui siégeaient au fond de la salle principale. Un trône était vide, il serait toujours vide. Son regard, d'un vert profond qui avait autrefois reflété les forêts du printemps, était maintenant voilé, fixant un point au-delà du monde tangible. Elle ne voyait plus la splendeur de sa demeure. Les tapisseries brodées de fils d'or narrant des batailles et des amours anciennes, les coupes d'argent débordant de fruits oubliés, les douces fourrures d'ours qui tapissaient les bancs de pierre. Elle ne voyait que son absence. Une absence si profonde, si lourde, qu'elle pesait plus que tout l'or des 9 mondes. Elle s'arrêta finalement devant le grand trône vide. Ses doigts effleurèrent le bois précieux, froid et impersonnel, sans la chaleur de celui qui devait s'y asseoir. Un frisson parcourut l'immense salle, bien que nul vent ne puisse souffler ici. Les flammes des torches vacillèrent, comme prises de pitié. Dehors, une pluie douce et fine se mit à tomber sur les toits de Folkvangr, épousant le rythme lent et désolé de son cœur. Les premières gouttes glissèrent le long des vitraux, telles des larmes sur un visage géant. Un souvenir lui traversa l'esprit, aussi brutal que doux. Le rire d'Odur, bas et chaleureux, qui avait l'habitude de remplir cette pièce jusqu'à la faire trembler. La façon dont il l'appelait, « Mon joyau, ma lumière ». La promesse, toujours renouvelée, de l'éternité. Puis plus rien. Le silence était retombé, plus épais, plus cruel que jamais. Ses yeux se levèrent vers les hauteurs de la salle, où les ombres commençaient à s'allonger, avalant peu à peu la lumière du jour mourant. Elle était la déesse de l'amour, de la guerre, de la magie. Elle pouvait choisir la moitié des guerriers morts au combat pour les emmener ici, dans son domaine éternel. Elle possédait le collier des Brisingamen, le plus beau de tous les trésors. Et pourtant, elle ne possédait plus la seule chose qui donnait un sens à toute cette splendeur. Elle se sentait aussi vide et résonnante que la salle autour d'elle. Un sanglot, silencieux et sec, lui échappa. Il se perdit immédiatement dans l'immensité froide du palais, sans même laisser de traces. Elle serra les plis de sa robe de soie, cherchant un réconfort dans la texture familière du tissu,
mais n'y trouvant que le froid. La pluie dehors semblait s'intensifier, murmurant une chanson monotone et mélancolique contre les vitraux. C'était la seule réponse à sa douleur. Le monde pleurait avec elle. Elle resta là un long moment, statue de chagrin et de beauté au milieu de son royaume désert. Le crépuscule vint, teintant la lumière d'un violet profond, puis d'un bleu nuit. Les étoiles, une à une, allumèrent leurs lanternes célestes. Mais aucune ne put illuminer les ténèbres qui s'étaient installées dans le cœur de Freya. La première larme, pure et brillante, perla au bord de sa paupière. Elle hésita un instant, suspendue entre le chagrin et la dignité, avant de finalement glisser le long de sa joue. Elle ne savait pas encore que cette larme, et toutes celles qui suivraient, étaient faites d'un métal bien plus précieux que tout ce que son palais contenait. Chapitre 2. Le souvenir d'un amour. La mémoire la traversa comme un éclair de chaleur dans le froid de son deuil. Les yeux perdus dans les ombres de la salle du trône, Freya ne vit plus le vide, mais un jardin luxuriant, quelque part au-delà du temps. C'était là, dans un bosquet d'Yggdrasil où les fleurs éclosaient à chaque pas, qu'elle l'avait vu pour la première fois. Odur. Son nom résonna dans son esprit, plus doux que n'importe quelle mélodie. Il ne marchait pas, il glissait, comme si la terre elle-même se dérobait sous ses pieds pour l'emporter plus loin. Ses yeux étaient de la couleur du ciel juste après l'orage, un gris profond chargé de promesses et de mystères. Et son sourire était une lame de soleil qui avait fendu l'armure de la déesse en un instant. Le souvenir était si vivace qu'elle en sentit presque la chaleur sur sa peau. Elle se revit, moins figée, moins royale, courant presque à sa rencontre, poussée par une force qui dépassait sa propre volonté. Leurs mains s'étaient frôlées, et ce simple contact avait produit une étincelle qui avait illuminé tout le bosquet. Il ne lui avait pas offert de fleurs. Il lui avait offert des larmes de lune, solidifiées en perles d'argent qui chantaient quand le vent passait à travers. Les jours qui suivirent furent un tourbillon de rire et de lumière. Folkvangr, si silencieux maintenant, retentissait alors de leurs éclats de voix. Ils couraient dans les longs couloirs, leurs pas résonnant en écho, se poursuivant jusqu'aux terrasses les plus hautes pour observer les étoiles. Odur lui racontait des histoires de mondes lointains, de créatures oubliées, et son verbe était si envoûtant que les Valkyries elles-mêmes s'arrêtaient pour l'écouter, oubliant leur devoir. Les cadeaux qu'il lui offrait n'étaient pas des joyaux ordinaires. C'était un morceau de nuit enfermé dans de l'ambre, un éclat de rire gelé dans un diamant, le souffle d'un vent lointain, capturé dans une topaze. Chaque présent était une aventure, une partie de son âme voyageuse qu'il lui confiait. Elle les portait tous, pareil comme aucune déesse ne l'avait jamais été, non par vanité, mais pour se sentir entourée de lui, toujours. Le collier des Brisingamen lui-même semblait pâle à côté des souvenirs qu'il lui avait donnés. Elle se souvint des nuits où le temps n'existait plus, où il restait enlacé, regardant les aurores boréales tisser des draperies de lumière verte et violette au-dessus de Folkvang. Il lui chuchotait des secrets que même les Nornes ignoraient, et elle se sentait complète, unie, éternelle. Le monde se limitait à la chaleur de son corps contre le sien, au rythme de son souffle, à la promesse murmurée d'une éternité partagée. Puis le souvenir se brisa, aussi brutalement qu'il était venu. La chaleur s'évapora,
laissant place au froid mortel du présent. Les rires s'éteignirent, remplacés par le silence assourdissant de la salle vide. La lumière des aurores boréales céda la place à la lueur grise et triste de la pluie qui n'en finissait pas de tomber. Freya cligna des yeux, ramenée à sa réalité. Son cœur, qui s'était mis à battre plus vite pendant ce flashback, se serra douloureusement. Le contraste était trop cruel. L'amour le plus brillant avait laissé place à l'obscurité la plus absolue. Elle porta une main à sa poitrine, comme pour étouffer la douleur, sentant sous ses doigts le collier des Brisingamen, froid et inanimé. Les joyaux d'eau dure, eux, ne chantaient plus. Il s'était tu, comme tout le reste, le jour où il était parti sans un mot, sans un regard en arrière, la laissant seule avec le poids écrasant d'un bonheur devenu fantôme. Une plainte sourde lui échappa, un son qui n'appartenait ni à la déesse, ni à l'amante, mais à une créature blessée au plus profond d'elle-même. Le bruissement de sa soie sembla alors être le son le plus triste du monde, le froissement d'un bonheur passé qui ne reviendrait jamais. Le souvenir, au lieu de la réconforter, n'avait fait qu'approfondir la blessure, lui rappeler avec une cruauté exquise tout ce qu'elle avait perdu. Chapitre 3. La pluie sur Folkvangr. La première goutte résonna comme un glas. Une note unique, cristalline, frappant la vitre nord de la grande salle avec une précision mélancolique. Freya leva lentement les yeux, son regard voilé, cherchant à percer l'épais vert ouvragé où ruisselait déjà un filet d'eau. Puis une seconde goutte suivit, puis une troisième, jusqu'à ce que le ciel tout entier semble se dissoudre en un pleur doux et continu. Ce n'était pas un orage, ni une averse printanière. C'était une pluie d'automne éternelle, fine et persistante, qui enveloppa Folkvangr d'un voile liquide et gris. Elle tombait sans hâte, sans colère, avec la patience infinie du chagrin qui sait qu'il n'a pas de fin. Sur les toits de cuivre patiné du palais, les gouttes dessinèrent une musique minimaliste, un pianotement apaisant et monotone qui sembla absorber jusqu'au dernier écho des rires passés. Le monde extérieur devint une aquarelle floue, estompée, où les formes des arbres du jardin sacré n'étaient plus que des silhouettes fantomatiques se balançant dans la brume. Freya se leva, poussée par une force invisible, et s'approcha de la grande baie vitrée. Son reflet apparut dans la surface mouillée, déformée par les rigoles d'eau qui zigzaguaient sur le verre comme des chemins de larmes. Elle vit son visage pâle, ses yeux cernés, se superposant aux branches noires et dénudées des frênes qui se tordaient dans le jardin. C'était comme si la nature elle-même s'était fait le miroir de son âme dévastée. Le contraste entre la splendeur immuable du palais et la désolation de ce qui se trouvait derrière la vitre était d'une cruauté sublime. Elle pressa sa paume contre la surface froide du vitrail. La chaleur fugace de sa peau disparut presque instantanément, absorbée par le froid translucide. Dehors, elle aperçut les chats sacrés, ses compagnons habituels, blottis sous un auvent de pierre, leurs fourrures mouillées collées à leur corps. Eux aussi semblaient abattus, le regard fixe, comme si la mélancolie de leur maîtresse les avait gagnés. Même les feuilles d'or qui ornaient les branches des arbres semblaient lourdes et tristes, courbées sous le poids de l'eau et de la peine ambiante. La pluie devint le seul son de Folkvangr. Elle remplaça le silence, lui donnant une texture, une présence presque réconfortante. C'était une compagnie morne, mais une compagnie tout de même. Freya erra de fenêtre en fenêtre,
suivant le chemin de l'eau sur les vitraux colorés qui racontaient ses propres exploits. Les scènes de bataille et de fête semblaient maintenant pleurer, déformées par les larmes du ciel. Elle longea la galerie des arcades, où l'eau dégoulinait des gargouilles en forme de bêtes mythiques, créant de petits ruisseaux argentés sur les dalles de marbre de la cour intérieure. Le rythme de la pluie sembla s'infiltrer en elle, épouser le tempo lent et douloureux de son cœur brisé. Chaque goutte qui perla et tombait était comme un instant qui s'écoulait, un moment de plus en lui, un fragment de plus de cette éternité qui lui pesait tant. Elle n'avait plus de larmes à verser, alors le ciel versait les siennes pour elle. C'était un chagrin partagé, une douleur si vaste qu'elle dépassait le cadre de son propre corps pour remplir tout son domaine. Elle finit par s'arrêter sous un auvent, à l'orée des jardins, et respira l'odeur de la terre mouillée et de la pierre froide. Une odeur de renouveau et de mort mêlée. Une odeur de cycle. La pluie nettoyait le monde, lessivant les poussières et les souvenirs, mais ne pouvait rien contre la douleur qui était ancrée en elle, aussi solide que les fondations de son palais. Elle ferma les yeux, écoutant le concert liquide, se laissant bercer par cette mélopée triste. Pour la première fois depuis son départ, le silence ne lui fit pas peur. Car il n'était plus silence. Il était rempli du bruit de la pluie, un bruit qui disait « Je suis là, je suis là, je suis là ». Et, dans cette présence humide et froide, elle trouva une étrange forme de réconfort. La certitude que même dans la plus grande des solitudes, le monde entier pouvait se mettre à l'unisson de votre cœur. Une larme enfin, une vraie, perla au coin de son œil. Elle la laissa couler, librement, se mêler métaphoriquement à toutes celles qui tombaient du ciel. Son chagrin n'était plus seulement le sien. Il appartenait désormais à la pluie. Chapitre 4. Les larmes d'or. La douleur devint enfin trop lourde à porter. Elle s'accumula dans sa poitrine, vague après vague, jusqu'à former un océan de chagrin qui menaça de la submerger. Freya sentit ses jambes fléchir, non pas sous le poids d'une armure ou d'un destin, mais sous celui, autrement plus terrible, de l'absence. Elle s'effondra lentement, comme un arbre sacré abattu par une tempête invisible. Ses genoux rencontrèrent le marbre froid de la salle des trônes, et le choc résonna dans le silence, ponctué seulement par le crépitement persistant de la pluie. Elle ne chercha pas à retenir les sanglots qui montaient enfin, libérant des semaines de larmes refoulées. Sa noblesse, sa divinité, tout cela n'avait plus d'importance. Elle n'était plus qu'une femme brisée par l'amour. La première larme qui jaillit de ses yeux brûlants était comme les autres, une goutte d'eau salée et transparente. Elle glissa le long de sa joue, traçant un sillon brillant sur sa peau pâle, et tomba. Mais alors qu'elle quittait son visage pour rejoindre le sol immaculé, une transformation magique s'opéra. À mi-chemin dans sa chute, la goutte se mit à scintiller d'une lumière intérieure, passant du transparent au jaune pâle, puis à un doré intense et vibrant. Elle frappa le sol avec un tintement cristallin, infiniment léger, comme une note de musique. Au lieu de s'étaler en une flaque humide, elle conserva sa forme parfaite de goutte et se solidifia instantanément en un minuscule globule d'or pur. Il roula un instant sur le marbre poli, captant la lumière grise du jour pour la renvoyer en éclats dorés qui dansèrent sur les colonnes environnantes. Freya, le souffle coupé,
observa le phénomène sans le comprendre. Une seconde larme suivit, puis une troisième. Chacune se transforma en une perle d'or liquide dans les airs, avant de se solidifier en touchant le sol avec ce même son mélodieux. Bientôt, ce ne fut plus un ruisseau, mais une véritable averse de larmes dorées qui jaillirent de ses yeux, créant une mélodie étrange et belle qui s'éleva au-dessus du bruit de la pluie extérieure. Chaque note était le son de sa douleur matérialisée, de son chagrin alchimisé en quelque chose de précieux et de tangible. Elle tendit une main tremblante, et l'une des larmes d'or roula dans sa paume. Elle était tiède, comme encore imprégnée de la chaleur de son corps, et parfaitement lisse. En son cœur, elle semblait contenir une lueur minuscule, une étincelle de l'émotion qui lui avait donné naissance. Ce n'était pas de l'or ordinaire, pesant et inerte. C'était de l'or vivant, de l'or sensible, chaque goutte un petit soleil solidifié contenant toute l'intensité de sa peine. Le phénomène s'accéléra. Les larmes coulaient maintenant librement, transformant le sol autour d'elle en un tapis étincelant de perles dorées. Elle rebondissait, s'accumulait, créant de petites dunes précieuses qui reflétaient son visage en larmes en 1000 fragments déformés. C'était à la fois magnifique et terrifiant, cette externalisation de son chagrin le plus intime. La magie qui était en elle, la magie de Vanaheim, réagissait à la profondeur de son émotion et transformait sa souffrance en métal, le plus convoité des 9 mondes. Elle pleura ainsi longtemps, libérant des siècles de tristesse contenue. Et plus elle pleurait, plus le trésor autour d'elle grandissait, jusqu'à ce qu'elle soit assise au centre d'un véritable ruisseau d'or, scintillant et mélodieux. La pluie dehors sembla redoubler d'intensité, comme pour l'accompagner dans ce déluge, créant une symphonie aquatique et métallique qui emplissait le palais désert. Quand enfin les larmes cessèrent de couler, épuisée, Freya leva les yeux. Son visage était sec, son chagrin temporairement vidé, transmué en cette étrange moisson dorée. Elle regarda autour d'elle, contemplant l'étendue de ce que sa douleur avait produit. Ce n'était pas une malédiction, comprit-elle soudain. C'était un don. La preuve tangible que même la plus profonde souffrance pouvait engendrer la beauté. Que l'amour, même perdu, laissait derrière lui quelque chose de précieux. Elle ramassa une poignée de larmes d'or, les laissant couler entre ses doigts dans un cliquetis doux, et pour la première fois depuis bien longtemps, l'esquisse d'un sourire effleura ses lèvres. Chapitre 5. Le bruissement de la robe de soie. Un calme étrange descendit sur elle après le déluge de larmes dorées. Freya resta un long moment agenouillée au milieu de son chagrin cristallisé, regardant sans vraiment voir les reflets mouvants que les perles d'or renvoyaient sur les hauts plafonds. Puis, poussée par une force intérieure qui dépassait l'entendement, elle se leva. Ses mouvements étaient lents, mesurés, comme ceux d'une somnambule traversant un rêve dont elle ne maîtrisait pas le scénario. Ses pieds nus effleurèrent le marbre froid, évitant avec une grâce innée les minuscules monticules d'or qui jonchaient le sol. Elle se mit à marcher. D'abord sans but, simplement pour sentir ses muscles se contracter, pour faire circuler le sang dans ses veines engourdies par la station immobile. Puis sa marche devint plus déterminée, un parcours qui l'entraîna hors de la salle du trône, le long des interminables galeries de Folkvang. Le son naquit alors, presque imperceptible d'abord, puis de plus en plus distinct.
C'était le froissement doux et régulier de l'ourlet de sa robe de soie vert d'eau, traînant sur les dalles parfaitement jointes. Un bruit feutré et soyeux qui épousait le rythme lent de ses pas. Ce son s'éleva, fragile et ténu, pour défier le silence monumental du palais et le crépitement constant de la pluie. Il devint une mélopée, une basse continue sur laquelle se greffa bientôt le léger cliquetis des larmes d'or restées accrochées au pli de son vêtement, qui s'entrechoquaient comme de minuscules clochettes. Freya avançait, devenant une symphonie ambulante. Le bruissement de la soie, le tintement de l'or, le chuchotement de ses pieds nus sur la pierre, et, en arrière-plan constant, le murmure apaisant de la pluie. Ces sons s'entremêlaient, créant une musique hypnotique et mélancolique, qui semblait être le véritable chant de son âme. Elle parcourut ainsi la galerie des ancêtres, où les statues de pierre semblaient suivre son passage d'un regard compatissant. Elle traversa le jardin d'hiver, où les fleurs de givre scintillaient faiblement à la lueur qui filtrait des cieux plombés. Le bruissement de sa robe sur les pétales gelés ajouta une nouvelle note à sa partition personnelle, un crissement cristallin et éphémère. Elle marcha pendant des heures où peut être des jours, le temps avait perdu toute signification dans son royaume endeuillé. Chaque pas était une méditation, chaque froissement de soie une prière muette. La monotonie du mouvement et du son devint une thérapie, un baume sur sa douleur encore vive mais désormais canalisée. Elle n'essayait plus de fuir son chagrin, elle le portait avec elle, elle le faisait chanter à travers le langage secret de la soie et de l'or. Parfois, elle s'arrêtait devant une fenêtre, regardant la pluie dessiner des chemins liquides sur le verre. Son reflet lui renvoyait l'image d'une déesse fantomatique, pâle et silencieuse, dont la robe bruissante était la seule preuve de vie. Puis elle repartait, reprenant sa déambulation hypnotique, alimentant la mélodie de son existence meurtrie. Les chats sacrés la suivaient à distance respectueuse, leurs pas feutrés ajoutant une contre-mélodie animale à son orchestre solitaire. La magie opérait lentement, non pas dans un éclat flamboyant, mais dans la répétition apaisante de ce rituel. Le bruissement de la soie devint le son de la résilience, le bruit de la vie qui persistait malgré tout. Il racontait une histoire de perte, oui, mais aussi de survie, de la capacité à continuer d'avancer même lorsque le cœur n'est plus qu'une plaie béante. Freya marchait, et en marchant, elle apprivoisait son absence, elle tissait une nouvelle tapisserie à partir des fils effilochés de son bonheur passé. Quand enfin elle s'arrêta, épuisée mais apaisée, le son persista un instant dans ses oreilles, comme un écho fantôme de sa propre persévérance. Le bruissement de la soie s'était inscrit en elle, devenant le rythme cardiaque de sa nouvelle solitude. Elle comprit alors que ce son ne la quitterait jamais, tout comme le chagrin ne la quitterait jamais tout à fait. Mais désormais, ils coexisteraient, trouvant un équilibre fragile dans cette marche sans fin à travers les couloirs du souvenir. Chapitre 6. Le legs de la tristesse. Le changement s'opéra sans fracas, dans la plus pure discrétion. La pluie qui avait tant pleuré avec elle commença à faiblir. Les gouttes s'espacèrent, passant d'un rideau continu à des chutes isolées et hésitantes, puis à rien. Un silence nouveau, fait de ruissellements résiduels et de gouttières qui s'égouttaient paresseusement, envahit Folkvangr. Le soleil, pâle et timide, osa finalement percer la couche de nuages gris, projetant de longs rayons obliques qui transformèrent les flaques d'eau en miroirs et firent étinceler le marbre lavé.
C'est dans cette lumière nouvelle que les premiers nains apparurent. Ils ne vinrent pas en grand nombre, ni avec tapage, mais par petits groupes discrets, attirés par la rumeur d'un métal plus pur que tout ce qu'ils connaissaient. Leurs pas feutrés contrastaient avec le bruissement soyeux de Freya, qui les observa de loin, immobile et silencieuse. Ils s'approchèrent des amas de larmes d'or avec une révérence presque religieuse, échangeant des regards ébahis et des chuchotements admiratifs. Le premier nain, le plus vieux, à la barbe tressée de perles de pierre, se baissa avec une lenteur cérémonieuse. Il ne prit pas l'or, il le recueillit. Ses doigts épais et calous, habitués à forger le métal le plus dur, effleurèrent une larme dorée avec une délicatesse infinie. Il la souleva à la hauteur de son œil unique, et un souffle d'émerveillement lui échappa. La perle scintillait d'une lumière intérieure, chaude et vivante, bien différente de l'éclat froid de l'or des mines. C'est de la tristesse solidifiée, de l'amour purifié par la douleur, murmura-t-il, et sa voix rauque porta jusqu'à Freya, qui frissonna. Les autres nains se mirent au travail, non pas avec leurs outils habituels, mais avec des pincettes de soie et des récipients de bois précieux. Ils ramassèrent chaque larme avec un soin infini, comme s'ils manipulaient des œufs de phénix ou des éclats d'étoiles. Ils comprenaient la valeur de ce don bien au-delà de son prix marchand. Freya regarda le spectacle, le cœur étrangement léger. Voir son chagrin ainsi recueilli, honoré, transformé en quelque chose qui allait traverser les âges, lui apporta une paix qu'elle n'avait pas anticipée. Sa perte personnelle devenait un héritage pour le monde. Son amour pour Odur, bien que non partagé, allait se perpétuer dans le métal le plus précieux, utilisé pour forger les bijoux des reines, les armes des héros, les offrandes aux dieux. Les nains partirent aussi discrètement qu'ils étaient venus, leur sac rempli du trésor le plus rare des 9 mondes. Le sol de la salle du trône était nettoyé, mais il luisait d'un éclat nouveau, comme imprégné à jamais de la magie des larmes. Freya marcha jusqu'au centre de la pièce et s'y assit, non pas sur son trône, mais directement sur le marbre, sentant sa froideur familière contre sa peau. La paix qui l'envahit alors n'était pas joyeuse. C'était une paix mélancolique, teintée de la sagesse amère de celles qui ont survécu à un naufrage du cœur. Elle accepta enfin que certains amours ne soient pas faits pour durer, mais seulement pour marquer l'âme d'une empreinte indélébile. Odur était parti. Il ne reviendrait peut-être jamais. Mais il lui avait laissé cela, la capacité d'aimer avec une telle intensité que même sa douleur avait pu engendrer de la beauté. Un oiseau se mit à chanter dehors, le premier depuis des semaines. Sa mélodie, simple et claire, sembla sceller cette trêve nouvelle dans le cœur de la déesse. Freya ferma les yeux, écoutant le son de la vie qui reprenait ses droits, différent, transformé, mais toujours présent. Elle sourit, un sourire triste et sage, et une dernière larme coula sur sa joue. Une larme d'eau, pure et simple, qui ne se changea pas en or. Elle la laissa couler, saluant ainsi la fin de son deuil et le début d'une nouvelle ère. Elle était toujours la déesse de l'amour, mais désormais elle était aussi la déesse de la résilience. Celle qui savait que les plus belles légendes naissent parfois des cœurs brisés, et que les larmes, même les plus amères, pouvaient avoir une valeur inestimable. Et ainsi, le chagrin de Freya se transforma en héritage pour les mortels. Ces larmes d'or coulent encore aujourd'hui dans les veines de la terre,
un rappel poignant que même la plus grande douleur peut engendrer la beauté. L'histoire de son amour perdu résonne à jamais dans le bruissement de la soie et le doux bruit de la pluie. Puissiez-vous trouver, dans ce récit, une forme de paix et de consolation. Je vous souhaite une douce nuit et des rêves paisibles. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires. Dormez bien.